Misalnya di kota Martapura, tuan guru sudah mencegah kemungkaran di waktu pengajian. Kemudian rakyat biasa mengadakan tanda ketidaksetujuannya atas adanya kemungkaran itu. Kemudian pemerintah setempat atau aparatur negara diam, maka akan turunlah kekacauan di satu daerah itu. Sebabnya karena kemungkaran merajalela. Bagaimana kita bisa mencegah mungkar kalau kita tidak tahu akan itu mungkar? Oleh sebab itu wajib ulama membacakan kitab yang isinya masalah dosa, supaya masyarakat kesemuanya tahu akan dosa, supaya masing-masing bisa menjauhkan diri. Kalau hanya ittaqullah, mari kita bersama-sama melaksanakan suruh Allah, tapi kada tahu apa suruhan Allah. Mari kita bersama-sama menjauhkan diri dari yang dilarang Allah, tapi kada tahu apa yang dilarang Allah. Hanya itu aja. Ini yang menyebabkan selalu bisa terbalik-balik. Bisa mengerja yang dilarang dikiranya suruh, bisa meninggalkan yang disuruh dianggapnya dilarang. Apalagi para ulamanya sudah bersifat takut, tidak berani membacakan kitab-kitab di urusan-urusan itu. Sebagai contoh, setiap orang-orang yang berusaha diwajibkan modalnya halal. Yang kedua, benda-benda yang dijual untuk dipakai, dimakan, diminum atau disimpan itu halal. Lalu terjadi di dalam satu daerah atau satu negara ada produk pakaian, makanan, minuman atau perhiasan yang modal daripada si pengusaha itu adalah dari harta yang haram. Ini tidak bisa ulama berdiam. Harus ulama berkata dengan benar. Jangan kita membeli produk itu karena asalnya harta modalnya haram. Apalagi ditambah umpama pakaian itu adalah yang haram dipakai, seperti membuka aurat, selawar handap, baju yokensi dan lain-lain. Ini ulama kada boleh berdiam. Atau di pakaian itu ada bercampur sutra lebih banyak timbangannya daripada kain biasa. Maka walaupun modalnya halal, tapi namun bandanya dicampur dengan yang haram,
maka semua kita wajib mencegahnya, jangan dibiarkan. Kita ingat pada ketika Kapolres dulu diberi kesempatan berbicara masalah keamanan. Beliau berkata yang penting keamanan itu adalah menutup ruangan gerak dari musuh. Jangan sampai musuh bergerak. Nah demikianlah, jangan sampai produk itu mesinnya, pabriknya jalan. Kalau sudah benda-bendanya beredar, sulit kita untuk membasminya. Atau misalnya pakaian-pakaian yang diharamkan seperti emas dicampur dengan tembaga, tapi banyak emas daripada tembaganya. Itu semua lapisan masyarakat wajib mencegahnya. Demikian kalau modalnya haram, kemudian makanan itu mengandung yang haram, baik makanan anak-anak, baik makanan orang tua, misalnya iwak ayam, ayam apa ngarannya kada tahu, nyaman dimakan, harganya sedang, buktinya nyaman, nyanyat, nukar. Tapi bendanya itu pertama modalnya haram duitnya, ditambah lagi ayam itu disanga dengan minyak babi umpama. Atau dimasukkan di situ penyaman makanan, nang penyaman itu hukumnya haram. Atau makanan kananakan tadi dibuliki pula. Nang baulah orang kafir, tentu duitnya haram sudah. Dibuatinya pulang situ minyak babi kah, utak babi kan apakah? Mbahnya menukar anak kita sebuting nyanyat memakannya, nyaman pak, aranya nyaman. Pada tahu lah menang haram. Nang anehnya, nang bagawi di pabrik itu orang Islam, nang menyupirakan motor cagar membagi kemana-mana barang itu orang Islam, nang menerima barang itu menyalurkan ke masyarakat orang Islam, nang berjualan di kampung orang Islam, nang nukari orang Islam juga. Lalu semuanya masuk neraka, sebab orang nang memakan haram. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih. Tiap-tiap daging yang tumbuh dari makanan minuman haram, nerakalah tempatnya. Maka orang kafir dia sudah yakin dirinya neraka, tapi dia tidak mau masuk neraka sendirian. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Dia berusaha supaya banyak punya pengikut yang sama-sama lawan inya cagar masuk neraka. Maka ujar Bapak Hanafi, waspadalah, waspadalah.
waspadalah. Kenapa jadi sampai terjadi seperti demikian ini dan sekarang ini? Tidak ada lain sebagaimana cerita orang, maaflah, 1000 maaf, orang keluar tinggal beberapa tahun di Mekah. Bahasanya Arab sudah bisa, tapi namun lagunya kada bisa melepas. Tetap lagu daerah, bahasanya bahasa Arab, lagunya lagu daerah, daerah keluar juga. Ditakuni oleh orang nang lain, ikam puluhan tahun di Mekah. Kenapa jadi kada kau mau obah? Dijawab oleh orang keluar, akibat pergaulan. Ujar. Sekali lagi, akibat pergaulan. Nah, ini akibat pergaulan. Jadi sampai di kampung-kampung ini banyak berjual benda-benda nang haram, pakaian nang haram, minuman, makanan nang haram. Sudah seorang sarumahan tamakan nang dihigai rumah pulang nang dijuali tak umpa-umpa. Oleh sebab itu orang soleh dipimpin gurunya zaman sekarang ini, ya kalau dikatakan kasar, disuruh putus hubungan dengan masyarakat. Dalam rumah kada keluar lagi. Karena memang dilarang kita berkumpul-kumpul dengan orang-orang yang begitu. Dan menjaga anak buah kita. Kalau dibari orang produk-produk nang haram tadi, hendaklah kita jauhkan. Jangan sampai anak kita itu tak makan. Akibatnya anak kita itu pada hari sudah tak makan itu, kita bingung. Anakku kada pernah kayak ini, kenapa jadi wani, kenapa jadi parangutan, kenapa jadi bapander ini nang kaya bemek, kenapa jadi disuruh sembahyang ini lambat benar? Karena makanannya tadi bisa menukar nang di warung-warung nang haram. Lamun tulisannya bang itu halal. Nah itu tulisannya halal. Modal inya baulah itu harta daripada misalnya bunga, rentang, sebagainya, itu kan jelas. Jadi walaupun bendanya halal, tapi modalnya sudah haram. Waspadalah umat Rasulullah. Janganlah neraka itu dimasuki semudah-mudahnya. Lamun berataan kada nang menukarinya, pabriknya tutup. Kayak film India, kada ada lagi nang menontonnya, ampiam orang memutar. Napa garang film Indian itu nang jelasnya pertama mendidik akan nang menonton, membuka aurat. Coba babinian nang di film situ susunya batutup, pusatnya babuka. Betul. Nah, lalu bubuhan kita, artis-artis kita menuruti kayak itu jua, babuka jua pusat. Nah itu karena India tadi
Nah, itu akibat pergaulan. Nomor 2, film India itu mendidik anak kita supaya bisa bakalahi lawan kakawalannya. Coba lihat, bakalahi. Nang ketiga, mendidik anak buah kita bapak pacaran. Lalu anak buah kita bisa bapak pacaran. Limbah itu gara-gara bapak pacaran bakalahian. Dan babiniannya supaya dipacari lelakian itu membuka pusat. Macam apa kita hendak menutup? TV nang menyedarkan, nang menyiarkan itu macam apa kita? Nah, tidak ada lain, harus bersatu. Nang 3 tadi golongan harus bersatu: pemerintah, ulama, masyarakat, supaya jangan ada lagi, demi menjaga keselamatan negara. Jangan sampai negara kita tambah kacau. Kacau karena kada aman, kacau karena kesusahan, krisis ekonomi, dan sebagainya. Sebagaimana alat-alat musik yang diharamkan, itu semua ulama harus membacakan kitabnya. Majelis ulama mengumumakannya pulang. Kada gampangan majelis ulama, ulama di bawahnya, inya di atas. Majelis menduduki ulama, ulama didudukinya. Kita sudah beberapa kali membicarakan bahwa kalau goyang-goyang itu nang dibicarakan, apalagi goyangnya goyang seseorang. Padahal banyak nang begoyang daripada inya, kurang lebih juga. Kenapa nang seikung itu aja nang diputusakan, dipituakan, nang lainnya kada? Tentu kada adil. Apabila kada adil, nang sebutinnya lawanannya. Kita harus mengetahui goyang itu dari mana timbulnya. Dari suara musik. Suara musik itu dari mana? Dari alat-alat musik. Nah, jadi alat musiknya itu yang lebih dahulu dibasmi bersama-sama. Orang awam, rakyat biasa menyatakan tidak setuju akan alat-alat itu. Ulama mengatakan haram alat itu. Nah, majelis ulama memfitwakan tidak boleh alat-alat itu. Mun kadada alat itu, kadada lagi orang yang memainakan. Mun kadada yang memainakan, kadada lagi nang begoyang-goyang. Penyaman makanan, umpama sop, apabila dibuatin ini nyaman sopnya. Apabilanya gula sakar biasa aja, lawan uyah bener aja, lawan bawang putih, bawang habang aja, nyamannya kurang.
apabila dibuatnya nang itu sesendok nyaman benar, tapi misalnya itu benda itu haram, wajib semuanya kita itu membasminya. Kalau berdiam berataan terjadilah kekacauan. Sebagai contoh, ada satu provinsi yang di sana banyak menanam ganja. Walaupun penduduk provinsi itu mayoritasnya Islam, tapi kenapa terjadi kekacauan luar biasa? Karena produk-produk daripada yang haram itu seperti ganja itu tadi dibiarkan aja. Turunlah bala dari Allah Ta'ala. Itu sebagai contoh kita karena menyambat akan provinsinya itu. Jadi kalau semua ingin damai, ingin aman, ingin selamat, ingin makmur, jalannya hanya satu. Jangan diberi lowongan bagi mungkar apapun ada di tanah air kita. Ada yang datang meminta supaya pian berbicara di Jakarta, di mana televisi pian bepander bahaya. Ujar ko bahari arwah tunjangan ilmi dalam pagar dipinta oleh pejabat tinggi di Jakarta supaya sin datang ke Jakarta. Jawaban sidin, siapa bahajat itu nang datang. Itu jawaban sidin. Jadi kalau misalnya tadi ada orang meminta supaya guru usup misalnya datang ke Jakarta berbicara di TV masalah nang ini supaya semuanyaan tahu dan mendengar, jawaban guru usup nang di Jakarta aja datangan ke rumah unda. Itu tepat jawabannya. Al ilmu yu'ta wala ya'ti. Sifatnya ilmu agama itu didatangi, pantangan ilmu nang mendatangi. Kalau orang alim mendatangi ke satu tempat itu, maka inya sudah ada menghormat ilmu. Ilmu itu cara menghormatinya didatangi. Kalau mendatangi berarti inya sendiri udah kada menghormati lawan ilmu. Jadi kita kalau hendak bisi diri sendiri nang laki lamah hati, mbahnya dipadahi bini mau menurut. Ikam jangan bini mun hak kawin pulang, jangan milih sorong, aku jangan memilih akad. Kenapa garam jangan laki? Ini nang laki ini makanannya halal, minumannya halal. Lalu misalnya hendak kawin lawan omas umpamanya. Umpama nang laki, ujar nang bini, abahnya nang apa ding? Napa yang? Kenapa garang ikam mana ngati aku hendak kawin lawan si omas? Omas itu kan rajin cari duit. Bukan nangka itu. Aku nih maksudku aja nang hendak memadahi ikam nih. Aku hendak mencariakan ikam dua bini. Nah, ngarannya terang terus saja. Nah, ini pilihanku nang cocok dengan aku nah.
Pramita Rasadi. Aku ini kada sembarang memilihakan gasan lakiku dan gasan kawalku di rumah. Ikam nyaman namun aku nang memilihakan kemauan aku, jadi ikam kada mikirakan busiah tatawur karena aku nang memilihakan. Mun ikam nang memilih, ikam laki-laki bisa tak salah memilih. Ini takkan laki nang halal makanan, halal minuman tak. Menurut nasihat bini, nangka itu juga bini pulang makanannya halal, minumannya halal, pakaian halal. Ujar nang laki umanya, napa? Supaya ikam cantik ditatukupi ya awak, jangan tapi dibuka-bukakan karena matahari. Karena terang terus saja ikamnya sudah hilang karena matahari, jadi irangot lalu. Minta terima kasih kakanda sayangnya. Ujar si bini, cobalah makanannya kada halal, minuman kada halal, pakaian kada halal, rumahnya pulang kada halal. Limbahnya nang bini memenderi ikam jangan kawin lagi. Kada bersuara lagi, tungkat langsung ke kepala. Penyarikan danar. Kenapa jadi penyarikan? Ujar nang bini, maka nang sudah kada pernah memainkan tungkat, nang sudah tungkat nang handap. Ini kenapa tungkat nang panjangan dimainkan? Karena tamakan nang halal haram.